Salut les gars, donc on est de retour. La dernière fois, on a reçu plein de messages sur la photogrammétrie. Donc vous voyez que en prenant une personne, n'importe quel objet qui ne bouge pas, qui est statique, vous tournez autour sur différents angles. Donc vous arrivez à rassembler ces données. Ces données, vous mettez dans le cloud et là, vous avez une image réaliste. Donc voilà comment on réalise beaucoup de formes complexes. Donc c'est utilisé dans l'impression 3D, mais également aussi c'est utilisé par les grandes compagnies comme Nike, Adidas, etc. Donc pour les formes vraiment complexes. Donc en passant, nous rendons hommage au grand Pape Diop qui a fait vraiment d'énormes choses pour le Sénégal. Hommage à sa famille au Sénégal et à tout le monde qui aime le soccer. Les gens nous ont envoyé beaucoup de messages, ils nous ont dit qu'est-ce que vous allez faire pour Pape Diop, etc. Donc nous, notre réponse à nous pour CNC Shape, ce qu'on a fait, c'est quoi? On a fait travailler la science et la technologie au profil de cette figure emblématique, donc qui restera à jamais dans nos cœurs. Personnellement, moi, je ne suis pas bon en soccer, j'ai jamais été bon en soccer, si tous mes amis avec lesquels j'ai grandi, ils le savent. Mais par devoir de mémoire, nous, à CNC Shape, on a conçu, réalisé et fabriqué un buste au nom de Pape Bouba. Donc, qu'est-ce que ça donne? Ça donne quelque chose comme ça. Le bus que vous voyez là, en fait, sa particularité, c'est quoi? C'est qu'il est ajustable en trois parties. D'abord, il y a le head qui est ajustable, comme ça. Vous le voyez. Et puis, il y a le buste qui s'en vient. Et en bas, il y a un locating qui va aller ici. Principalement, c'est ces trois parties-là qui déterminent le buste de Pape Diop. Donc, on a amélioré. Je me suis essayé en peinture. J'ai peinturé la chose et voilà ce que ça donne. Donc, dans cette vidéo, on vous explique comment on a obtenu ce torso de Pape Diop. À la fin, donc, nous allons l'envoyer à un club de soccer au Sénégal ou même à la Fédération sénégalaise de football. Donc, envoyez-nous un email ici, ça va afficher, et puis là, on va vous l'envoyer à nos propres frères. À tantôt, les gars. Ici, nous utilisons OBS Studio. Donc, vous voyez, à partir des images qu'on a ici, ça va nous permettre de faire une modélisation de M. Pape Diop et à son âme. Et là, ça nous donne une idée de la forme. Là, ça nous donne une idée du texte, de la texture même. Et ici, à partir du logo de la Fédération sénégalaise, nous avons besoin de tous ces détails pour avoir exactement quelque chose qui ressemble à ça. Donc, on a eu à travailler aussi avec cette image que vous voyez ici, donc pour la shape. Maintenant, à partir de ça, nous le mettons dans Blender. Donc, Blender nous permet de modéliser sur 3D. Il y en a d'autres, mais nous avons préféré Blender. Et ici, vous avez un preview de ce qu'on a modélisé. Là, à partir des différents types de shadows, vous voyez que même tous les détails, on a fait de telle sorte que ça soit scrupuleusement respecté. Et là, c'est la localisation en bas que vous venez voir. Effectivement, c'est bien ça. Donc, si vous regardez même tous les petites choses qu'on devrait faire apparaître sur le visage, nous avons vraiment pris le temps pour le sortir. Et là, ça montre exactement à l'intérieur que c'est bien creux pour que ça ne pèse pas. C'est vraiment des grammes, disons quelque chose comme 16 grammes. Avec le lightning qu'on va, on fait une rotation et là, on voit les flashs. L'autre qu'on a, c'est le support même du buste. Donc, le support du buste que vous voyez ici, on le fait tourner pour vous montrer les différents types de vues que vous pouvez avoir avec une vue ISO, pratiquement. Donc, la dernière partie qui reste, c'est le torso. Le torso, il a demandé beaucoup de détails, pratiquement là où se plie même le maillot. Donc ici, vous voyez les détails relatifs à la Fédération sénégalaise de football. Et là, c'est à l'intérieur même, pour montrer qu'à l'intérieur, c'est bien creux, parce que c'est très important, le infill. Ici, nous avons un locating, comme c'était montré dans le tout début de la vidéo, parce qu'il nous faut une mise en position avant de parler d'isostatisme.
Et puis là, vous voyez que là où le maillot est plié, c'est un peu la partie qui nous a le plus fatigué. Ce qui s'ensuit, c'est quoi? C'est que nous allons ouvrir maintenant le slicer. Il y a différents types de slicer. Il y a Prusa, mais nous utilisons celui de Ultimaker, donc le slicer de Cura. Il y a aussi le slicer de Creality. On est plus habitué à travailler sur Cura. Pourquoi? Parce qu'il a une grande communauté et aussi c'est un slicer qui donne beaucoup d'options. Donc c'est très important. Vous pouvez avoir l'aide en ligne surtout. À partir de ça maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Ce qu'on fait, c'est quoi? C'est qu'avec le slicer, on va mettre tous les éléments. Donc on parle du torso, on parle de la tête et on parle du stand. Donc on s'en va à Open File et on s'en va localiser maintenant la. Une fois que c'est chargé, normalement ça devait venir dans le cadre. Mais moi j'ai paramétré ça avec un Creality CR6SI. Donc en passant, c'est l'imprimante qu'on utilise. On va aller le positionner sur la table même. Donc là, on bouge un peu sur les différents axes, X, Y, Z. Z étant bleu, X étant rouge et Y étant vert. On va l'agrandir un peu, donc en mettant la taille même qu'il faut. Donc la dimension. Donc on met un pourcentage qui va correspondre maintenant à une valeur en millimètres dont on voudrait. Exactement. Donc on en fera de même avec le torso et aussi le stand. Dans ce cas, les pièces pourront s'assembler les unes avec les autres. Pratiquement, c'est ça qu'on a fait, si vous regardez comme ça. Puis, on la retourne et puis on la redresse. De cette manière, elle est plus facile à réaliser. On fait un dernier check-up. Là, on a les différentes caractéristiques qui vont nous permettre d'avoir une belle impression. Donc sur la qualité, le lay height, on met à 0.06 mm, thickness à 0.8, donc on met un wall line de 2 mm, on met un top bottom de 0.38. Pour le top thickness qui est tout à fait en haut de la tête, donc on met à 0.38 mm. Les top layers c'est 7. Le bottom thickness c'est 0.38. Le bottom lines, on met à 7. Donc le infill, on le met dedans, on met à 10 pour que la pièce ne pèse pas lourd. Le infill pattern, il y en a différents. Il y en a concentric, zigzag, cross. Mais nous, on va prendre le zigzag. Pourquoi? Parce que ça fait plus beau. Le printing temperature, donc c'est la température à laquelle l'extruder maintenant, le hot end, va imprimer sur le bed. Donc on le met suivant les spécifications du filament. Donc 205, le building plate, on le met à 60. Et puis là, on va ajouter une petite chose pour que ça soit vraiment réel. On va ajouter un phase scan. Donc on le coche et puis on s'en va, on slice. Un support parce qu'il ne peut pas réaliser ça tant que ça ne touche pas le bed. Donc on ajoute un support tout à fait en bas. C'est un support après qui va se détacher tout seul facilement. Comme vous le voyez, ça prend 1 jour, 6 heures et 16 minutes. Mais n'ayez crainte, une fois que les premières couches sont installées, là vous pouvez faire quoi? Vous pouvez aller sur les speed et puis accélérer le process, surtout en ce qui concerne l'intérieur. Donc on a fait ça, on a gagné vraiment pas mal de temps par rapport à ça. Et puis là on va voir le rendu réaliste. Donc ça donne ça. C'est pratiquement une belle surface qui sort tous les détails relatifs au modèle. Ce qui s'ensuit, c'est quoi? C'est qu'on va charger maintenant la deuxième pièce après avoir effacé celle-là. On clique dessus et on efface. Donc là, on a le stand et le torso. On charge le torso comme tantôt. Donc l'objet est ici. Ce qu'on fait, c'est quoi? On fait comme tantôt. On la manipule et puis on la met sur le bed.
On va prendre cette face comme face de référence, donc on va bien la positionner. Avant cela, on va faire un scaling homogène comme tantôt, parce que le torso, c'est la pièce qui s'en va entre la tête et le stand. Donc, il faut que toutes ces pièces maintenant s'entrecroisent elles-mêmes, et pour cela, il faut qu'elles aient la même échelle. On va définir cette surface-là comme la surface de référence en bas, pour avoir une meilleure stabilité de la structure quand elle va être printée. Et voilà ce que ça donne. On slice en gardant toujours les mêmes spécifications que tantôt. Donc là, on voit que ça prend 1 jour, 16 heures, 27 minutes. Donc comme tantôt, je vous l'ai dit, une fois que les layers du bottom sont bien posés, vous pouvez accélérer votre machine et vous verrez que ce sera moins que ça en fait. En tout cas, nous, c'est comme ça qu'on procède pour gagner un peu plus de temps. Là, on va charger maintenant la troisième pièce que vous allez voir. On a chargé le head, on a chargé le torso. Ce qui s'en vient maintenant, c'est le stand. C'est la structure même qui va supporter toutes les deux pièces qu'on vient de montrer tantôt. Donc une fois chargé, on la manipule et on le pose sur le bed. On fait quoi? On va le poser au même scaling que tantôt, comme les autres, pour que toutes les pièces maintenant, l'une entre après l'autre. La surface de référence, on l'établit. Avec le curseur, on bouge quand on est en vue de dessus de la pièce. On va garder les mêmes caractéristiques. Et puis on slice. Là, on tourne tout autour. Vous voyez que ça, c'est l'effet du fuzzy skin. Il est vraiment correct, l'effet du fuzzy skin. Pour peindre le buste, donc nous utilisons les huiles essentielles acryliques. Donc pour cela, vous avez différentes couleurs qui sont énumérées ainsi. Là, vous avez un bac sur lequel on va faire nos tests. Et là, vous avez un beau canevas sur lequel on va mettre des différents types de couches et assembler. Et en dernier, vous avez ce vernis qui va donner une huile éclatante. À cela, il faut savoir qu'on utilise toujours ces pinceaux. Donc, on n'a jamais pas, mais on va le faire nous-mêmes.